Sekarang bapak-bapak, awak kan masuk bulan suci Ramadan. Maka saya mencoba memberikan sedikit wejangan apa langkah yang harus kita lakukan. Pertama, bapak-bapak, ibu-ibu, awak luruskan niat, Pak. Iza ijtama amrun min jinsin wahid walam yakhtalif maqsuduhuma dakhala ahaduhuma alal akhar, kata kaedah fikih. Beberapa aspek kalau bisa digabungkan, kalau itu tujuannya sama, boleh digabungkan. Pamannya Pak, ya Allah, tahun kini ambuh puasa Ramadan, ampuni dosa saya, sihatkan tubuh saya. Kan bergabung Pak. Motifnya sama kepada Allah Subhanahu wa taala. Ampunkan dosa, sehatkan tubuh. Boleh digabung. Tambahlah rezeki saya. Boleh enggak apa-apa. Zam-zam 5 suribah kata Nabi. Air zam-zam ini tergantung apa tujuan anda meminumnya. Ada prinsip hukum umum. Jadi setiap apapun yang kita lakukan ada motifnya, Pak. Jadi awak puasa Ramadan ada motif, Pak. Ya Allah, aku puasa Ramadan. Kalau pak-pak, ibu-ibu pamonyo bacakak laki bini, niatkan di situ, Pak. Tak masalah. Ya Allah, kami puasa Ramadan setahun kini, beri kami hidayah, baik ambo sebagai isteri maupun suami, anak-anak. Itu selagi meminta kepada Allah dibolehkan. Niat tu artinya Pak, isi. Jadi kalau awak meniatkan dalam ibadah, ada motifnya, Pak. Yang kedua, sebagusnya awak sebelum bulan suci Ramadan kau mandi taubat, Pak. Oh, berdosa lo balik besok mandi taubat awak balik. Tak masalah, Pak. Manistaqarra walau mi'a marratin, kata Nabi. Sekalipun 100 kali awak bolak-balik, Pak, balik lo kini balik, Pak, berdosa lo balik, tak apa-apa, Pak. Yang tak disukai Allah tu orang yang pongah, tak pernah datang kepada aku, tak pernah mengadu, bantu inyo si yang bisa menantuni duit ko, Pak. Itu paling tak sukai Allah. Jadi mandi taubat awak, Pak. Mandi taubat tu tak ada. Tu makanya tak ada mandi balimau. Mandi balimau tu tak ada dibikin Nabi, Pak. Di mana orang mengatakan bahawa mandi balimau tu dianjurkan? Masuk kota Makkahnya mandi, sebelum tawafnya mandi. Ada sahabat-sahabat masuk Islam, dianjurkan Nabi mandi. Itu yang disebut jawami al-kalim. Ada prinsip hukum umum. Seketika awak akan datang kepada Allah dalam bentuk dosa dan ingin mengabdi kepada beliau, cucikan badan. Disebutlah oleh orang tasawuf mandi taubat. Disitulah ulama mengambil ibro, bahasa memasuki bulan suci Ramadan ko awak dianjurkan mandi. Tu maka ada mandi balimau. Orang dulu dibentuknya sebuah budaya. Itu hebatnya ulama dulu, Pak. Masyarakat dulu. Jangan dilecehkan. Itu namanya al-wasail hukmul maqasid. Kalau tujuannya elok, maka jalan menuju situ jadi eloknya, Pak. Kecuali berbuat dosa. Rumah kan dijual dan dibangun hotel tempat prostitusi. Menjual pun dah haram, Pak. Kalau awak beli HP dengan tujuan ingin melihat perempuan-perempuan cantik, maka beli HP lah berdosa, Pak. Mandi masuki bulan suci Ramadan disebut dengan mandi balimau tu tidak pernah dilakukan Nabi, tapi ada prinsip umum. Tu maka awak mandi balimau. Saya coba alihkan, Pak. Awak mandi balimau tu selama ko sengaja aku mandi memasuki bulan suci Ramadan. Cuba ditukar, Pak. Sengaja aku mandi akan memasuki bulan suci Ramadan, semoga engkau ampuni segala dosaku. Ya Allah, lah banyak umur hamba, ya Allah. Sampai kini lah berumur 65 tahun. Kok laya do rezeki, ya Allah, hamba ke puasa 30 hari. Mungkin iko bulan suci Ramadan terakhir bagi hamba. Kok lay muliakan tak balaku, ya Allah. Sepanjang usia yang kulalui ini, ya Allah, tak tetong dosa dengan salah. Aku bermohon kepada engkau, ya Allah, segala yang kulakukan sepanjang hidupku itu, ya Allah, engkau ampunilah aku dengan mandi yang kulakukan ini. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya wajib sadun, Pak.
makanya awak dianjurkan mandi sunat sebelum ke Jumaat. Mandi sudah junub atau jenabah berhubungan badan. Kerana secara hukum awak sudah melampiaskan nafsu kemanusiaan awak, Pak. Kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Hewan pun termasuk seperti itu, Pak. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesudah itu kok lagi bisa awak sembahyang taubat, Pak. Taubat 2 rakaat. Kemudian minta ampun lawak kepada Allah Subhanahu wa taala. Kan simpel sajanya, Pak. Simpel, Pak. Sesudah awak mandi taubat, itu dalam konteks internal awak, Pak. Ada yang bersifat eksternal sebelum memasuki bulan suci Ramadan. Tu maka orang kampung awak mantan limau, Pak. Mantan limau kan ini mama. Kini Pak punya kemenakan berapa banyak, Pak. Ndak seorang pun pandai datang ke rumah lo, Pak. Kau jujur saja mau kata, Pak. Ndak ada lo, Pak. Ndak mau diawak dulu lo, Pak. Karena ndak ada budaya yang bisa mantar itu, Pak. Tu hebat orang dulu. Maaf punya etika orang dulu pada awak. Maaf kata, Pak. Bekok batangkan ni laki bini, Pak, di rumahnya. Ni telefon awak, Pak. Mama bisa datang ke rumah. Awaknya suruh datang ke rumah, Pak. Dia masuk akal, Pak. Seperti itu kini kondisi, Pak. Banyak orang-orang gaib menangi, Pak. Anak tak pandai menjamu orang gaib. Kemenakan tak pandai minta maaf. La ilaha illallah. Awak pergi ke rumah-rumah minta maaf. Dalam sebuah hadis qudsi, ada malaikat Jibril ditanya, wahai malaikat Jibril, apa yang dilakukan Allah seketika bulan suci Ramadan yang paling menentukan itu apa? Diseleksilah siapa yang bisa diampunkan dan siapa yang tidak. Mansoma Ramadana itu ada proses, Pak. Siapa yang puasa bulan suci Ramadan, ghufirallahu ma taqaddama min zanbi. Makanya awak cari sebabnya. Jadi kata Jibril, ada orang-orang nanti diampunkan bulan suci Ramadan, ada yang tidak. Maka orang yang tidak mendapat ampunan Allah, pertama, qati'ur rahim. Orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Awak beradik kakak bercakap, Pak, masalah harta, Pak, qati'ur rahim. Beradik kakak, Pak, bercakap tak elok-elok sampai kini. Waktu ketek adik kakak lah gadang tak lay. Itulah parah tu, Pak. Itu berbeda silaturahim, Pak. Kalau silaturahim, awak berkunjung sama-sama awak. Kalau qati'ur rahim, beradik kakak, Pak. Satu nasab, satu keluarga. Si orang gaya awak, Pak. Bercakap tak pernah belok, Pak. Tu masuk bulan suci Ramadan. Iko membayar hutang tak lunas, Pak. Ya, panik-panik awak puasa. Ini memang tu target, Pak. Aisyah bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, kalau ambo diagi malam Lailatul Qadar, apa yang mau minta? Kata Nabi, innaka afuwun karimun tuhibul afwa. Engkau sampaikan kepada Allah, ya Allah, engkau maha mulia, engkau maha pengampun, ampunkan diriku. Bukan piti banyak, Pak. Itu target yang paling tertinggi, Pak. Yang kedua, uququl walidain, orang yang durhaka kepada orang tua. Tu jenaruk dia, Pak. Menangi orang tua awak dia awak, Pak. La ilaha illallah. Tu nak ada le, Pak. Kalau orang gaib bayi buati, Pak, jatuh yumatonya, Pak. Diposisikan tinggi oleh Allah, Pak. Dihantar orang gaib ke panti asuhan, tak dijamu-jamu. Na'udzubillahi min zalik. Anak yang paling mulia tu, Bapak, bukan seketika orang gaib kau kayu, Pak. Kalau orang gaibnya kayu tu pandainya berngabdi, Pak. Satu orang bisa, Pak. Tapi seketika pipisnya, laba serak-serak yang kemari, Pak. Minum kau tak tapik ni oleh, Pak. Awak bimbing beliau, Pak. Tu baru iko, Pak. Jadi seketika kayu orang gaib kau awak mengabdi mani-mani mulik, Pak. Satu orang bisa, Pak. Kul walidah. Tu makanya ada budaya berziarah ke kuburan orang tua. Lai tahunya, Pak. Awak tiba tu tahu, Pak. Manzaro, kata Nabi, abwaihi au ihdahuma. Siapa yang berkunjung kepada orang tuanya seketika lah mati, dia bobot pahalanya bagaikan haji, Pak. Wa kana birrun, maka inyo telah
berbuat baik kepada orang tuanya. Man zara shakhsan ya'rifu fid dunya. Siapa yang mengunjungi orang yang mati, dulu dia saling kenal mengenal dulu. Kemudian fayaruddu alaihi salam, kemudian nyuagi salam kepada orang yang mati. Illa raddallahu ruhahu, maka Allah hidupkan, artinya Allah agi sinyal kepada yang mati itu, Pak. Faradda alaihi salam, maka yang mati itu menjawab salam. Jangan dilogikakan, Pak, nak kan namu dah, Pak. Nyok ini banyak orang tak yakin, Pak. Tak yakin. Ya. Bahkan pergi haji itu tak ada guna kini dah, Pak, katanya. Mabi abin piti, Pak. Yang ada tu sakit sekali, Pak. Yang ketiga, saribul khamri au mudabbin al-khamar. Orang yang candu dengan khamar. Hukum fleksibelnya, Pak, makan yang haram, Pak. Jangan dibawa-bawa makanan haram tu puasa, Pak. Tak amu. Orang berjual berdagang di bulan puasa dengan kesempatan menaikkan barang di bulan puasa, maka zalim, Pak. Zalim. Makanya negara tu harus mengeluarkan perda namanya di bulan puasa tu diringankan. Kau malah bulan puasa melonjak sado, Pak. Tak ada yang bertanggungjawab, Pak. Negara abai awak linglung dibuat, Pak. Bukan sepele tu, Pak. Makan yang haram. Yang kampe, Pak, terakhir adalah musahin. Musahin tu apa ya Rasulullah? Lam yukallim akhahu salasa ayyam. Ndak mengeceknya jo kawannya selama 3 hari. 3 hari itu bukan pembatasan, Pak. Itu namanya lafaz tadamun. Substansinya apa? Uduan, bermusuh-musuh, Pak. Yang paling payah awak dia tetangga, Pak. Tangga sebelah, kiri kau belakang. Kau paling rumit kau, Pak. Itu rumitnya, musahin. Jadi kalau ini kita bawa tak mau, Pak. Itu yang bersifat eksternal. Nanti baru dalam praktek puasa Ramadan. Tak perlu saya sebutkan, Pak, cara-caranya kau awaklah tahu. Siapa yang mengatakan bahawa puasa Ramadan tu nak makan dan minum? Ia ijma' ulama. Sahabat menengok Nabi membuat model itu. Tak pakai makan, tak pakai minum. Tu Nabi dicalik, Pak, tu menjadi ijma' sampai kini. Hadis tidak banyak menjelaskan, cuman praktek Nabi.